Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralap en sapwellimatail rohng kan: sapwellimen Kepina kihdahn pwukoa kan, kasarawien kaulahn pwukoa, seiloak en sapwellimatail President kapw en FSM, oh usuhs tohrohr de special election ong wehin Pohnpei oh wehin Kusai. Rohng sang Kolonia, Pohnpei. Ni Mei 14 en pahr 2019, sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Kepina Marcelo K. Peterson, patohwan kadarohng Legislature kaduwapak en Pohnpei ah tungoal kihda riemen pwe Legislature kaduwapak wet en patohwan tohk apwalih nin duwen me konehng. Idihda pwukoa riau wet patohwan wiawiong Mister Bernie Martin ong pwukoa en Director ong Kanpahn Sahpw de Department en Land oh idihda Isin Nahnken en wehin Madolenihmw, John Nadok, ong pwukoahn Administrator ong Ohpis en Transportation oh Infrastructure en Pohnpei State Government. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet: Niare Mei 21 en pahr 2019, kuloak 3 mwurin souwas, kasarawien kaulahn pwukoa doadoahk ehu patohwan wiawi nan conference room laud nan ohpis en Kepina me patoh Peilapalap, Kolonia, wehin Pohnpei. Kasarawien pwukoa doadoahk wet patohwan wiawi ong irail board member silimen, oh irail pwukat iei board member Michael Nakasone ong board member en palien Ethics Commission, board member Sorodonre Weliodon Pohnpei ong nan board en palien FSM Petroleum, oh Brandon J. Tara ong board member en palien Pohnpei Port Authority, oh sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei me patohwanda kaulahn pwukoa wet ong irail board member silimen wet. Kesiluhn sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Palikir, wehin Pohnpei. Ni Mei 19 en pahr 2019, sapwellimatail President kapw en FSM, President David W. Panuelo, patohwan peidiongehr nan wehin Washington DC pwehn pwarek White House ong ah tungoal doadoahk. Pohn rahn koduwau en ah tungoal ansoun doadoahk de mwein doadoahk, President Panuelo patohwan patohng President en riemen, iei President en wehin Palau Tommy Remengesau Junior, oh President en wehin Marshall Islands, Her Excellency Doctor Hilda C. Heine. Nan seiloak wet sapwellimatail President en FSM, President Panuelo patohwan patohng President Remengesau oh President Heine oh irail Ambassador en wehi siluh wet me patopato nan wehin Washington DC, iei Ambassador en wehin FSM Aquilino H. Sosaya, oh Ambassador en wehin Palau oh wehin Marshall Islands, pwe irail en kak ehupene nan doadoahk ieu me irail President silimen wet patohki nan wehin Amerika. Kahrepen seiloak en irail President silimen wet ong wehin Amerika iei pwehn tuhwong President en wehin US, President Donald J. Trump, ong ni wiepen wehwehpene en doadoahk nanpwungen wehin United States oh wehi siluh kan en Micronesia, iei wehin Palau, wehin Marshall Islands, oh wehin FSM. Nan irail ansou me sapwellimatail President en FSM pahn patopato nan wehin Amerika, President Panuelo pahn patohwan tuhwong President en wehin Amerika iangahki ah tungoal secretary kan, oh pil pahn patohwan pwarek irail towe kan en US Congress oh irail akan me konehng en tuhwong. Nan sapwellimatail rongen rahnwet pil pahn sangete Palikir, wehin Pohnpei. Ni Mei 14 en pahr 2019, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi rohng sang palien usuhs en FSM me pid usuhs tohrohr de special election ong wehin Pohnpei oh wehin Kusai ong sehr en Congress at large, de sehr en Congress pahr pahieu me patohwan tohndahr nan mwomwohd en Congress ke-21 en Federated State en Micronesia. Nin duwen dahme sansal sang palien usuhs en FSM me wehin Pohnpei oh wehin Kusai pahn patohwan wia sapwellimarail usuhs tohrohr de special election koasoandier en wiawi ni Sulai 2 en pahr 2019. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.